Kristín Halla Eiríksdóttir. Kristín, þetta var hörku leikur sem þú áttir síðast í séri á Laugdalum. Hvað varstu með einhver 12 stig? Þú hlýtur að vera sáttið þitt eigið framlag. Já, nýtingin var nú ekkert upp á sitt besta hjá mér, nema kannski 3 stiga. Var nú alveg með 100% þar. En já, þetta var hörku leikur og flestar áttu mjög góðan leik og þetta var alveg mjög öruggur sigur sem að kom með sterku framlagi frá öllum. Fannst þér, var eitthvað sem kom mér á óvart í leik þeirra á Laugdala? Sko, ég bjóst við jafnari leik ef ég á að segja eins og segjum svo er. Það er svona. Þið sýndust bara nokkuð góðan karakter sigur hann úti og þetta var örugt. Já, þetta var bara, við bara jökum alltaf fórskotið jafnt og þétt og bara mjög fínt. Kristín, nú skallagrímur á Laugdala og það gæti nú að vera leikur. Já, við erum búin að spila eitt leik við Skallagrím og töpum honum með alveg 20-30 stiga mun. En aftur á móti þá var það mjög lélegu leikur af okkar hálfu. Við byrjuðum ekki leikinn fyrir ný setni hálfleik og þá var bara allt og seint. En nú hefur liði verið að koma bara mjög sterkt til baka að vera svona slípað saman. Þannig að er ekki, með ekki alveg að vona því að við veitum harða mótspyrnu. Jú, allavega með hvernig við höfum verið að æfa upp á síðkastið, þá á ég alveg vona og við eigum að geta staðið betur í þeim heldur en við gerum síðast og við náttúrulega núna höfum við verið að pressa svolítið alveg frá byrjun leiks, það er svolítið að koma okkur inn í leikinn fyrr, ekki bara að byrja allt og seint. Og þú ert búin að finna í fjöluna? Ég ætla rétt að vona það. Er ekki klári fyrir leikinn á laugardaginn? Jú, nema að það eru einhverjur linda verður ekki og ég veit ekki fleiri sem að allavega sem að komast ekki. En þannig að það er ekkert að vanbúna því bara komi sterkar til og veit til Skallagrís konum harða bara ef ég trúi og ef ég þekki ykkur rétt. Það er markmið allavega. Ég sé bara gangi ykkur. Takk hérlega. Takk. Það sjá hvað það er að lögta. Martíóns, lögtalir, last week, and we won. Tell me about this game. It was a good game for my girls because they needed the uplift of getting a win. After our first 3 games, it was obvious they hadn't played competition in a while. And our first game, they were very unprepared and we got beat pretty good. Then the next game, we played one of the tougher teams in the division and they handled us pretty well. And then we brought Hammer here and played them quite well in the first half and then they pulled away in the second half. They've got a really good team. And so I wanted our girls to get a win at Lagervatn and get their spirits up. And now that they're up, we're starting to come together as a team more. And I'm ready for this weekend's game because I feel we need to get revenge for that first game and show the team that beat us out of Borgarnes that we're not the same team. Yes. And next game is Skallagrim. This is a tough team. They're decent, but we should beat them. I actually feel we will beat them on Saturday. And we can win? What's that? Can we win? Yes, I think we can. I honestly think we've got a 7-game stretch here, and I think out of those 7 games, we could possibly take 6 of them. The one loss would be against Hammer. I mean, they're very good. They're very talented. And same with Stjarnan. They've got a very decent team there. But the rest of the teams, I feel, are very even. And with my girls getting more experience playing and coming together as a team, I think we're going to be tough down the road. Well, and everybody girls ready next game? Yes, we're ready. We just need some. We had a little scrimmage against Bjarki's young guys team last night. He helps us out, brings those guys on Tuesdays sometimes for us, and it gives me shots to see what we can do in games. And basically, now thanks for losing my chain. we will just basically work on some of that stuff today and Friday, get ready for the game. Are you ready? Am I? Yourself? Myself? Oh, I feel I'm always ready, but it's always a learning experience for me. I'm working with the girls. There is some very good talent here, and then there's some girls that need more experience and learning, but they're learning every day. And it took a little while for me to get used to
coming from the States, girls at this age, I would be a lot better than some of these girls. And you have fun, Mr. Sutsley? Yes, that we are having fun. That's the main goal. Have fun with them, and let's get and we'll get some wins, and get them ready to play. Thank you very much. Thank you. And good luck.